بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Вай ахча Ӏедало дӀасадекъар дуьйцуш дара вай. Тахана 10-гӀа урок ю вай. Политика юьйцуш, шариӀатан политика юьйцуш. Ибн Таймияс хьахийна йолу шен цу жайни чохь шариӀатан политика аьлла жайна ду-кх цуьнан. ТӀаккха и хьашт долуш болчу нахана и даьхни декъар дуьйцуш дара вай тахана, миска нах хуьлийла уьш, кхиберш хуьлийла уьш, тӀаккха керста нахана тӀекхечира вай, цхьа пайда бу аьлла луш долу ахча. И Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, то есть бусулба саг, амир, паччахь хьажа веза цу хӀумане, мел пайда бу, мел зе ду, дуста долуш, хьекъал долуш, хьикмат долуш хила везаш ву иза. ТӀаккха Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, доьжна иза аьлча, дина Делан Элчано дина ду иза. Делан Элчано дийцина, Делан Элчано гойтина некъ бу иза. ТӀаккха Бухари, Муслим чохь барт, цуьшний барт хила болу хьадис чохь деана, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏела Йеменехь волчу хенахь, Ӏелас ахча дайтинера бо Делан Элчанна. Деши дайтинера бо. ТӀаккха и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и деши виъ сагана юкъахь дийкъар боху. Акъра ибн Хьабиси, Ӏуйайнат ибн Бадри, Ӏалкъамат ибн Ӏулафай, Зайд ал-Хайли аьлла. И тӀаккха къурайшича оьгӀазга бахана, ансарш оьгӀазга бахана. Цара элира: «يعطي صناديد نجد ويدعنا», аьлла. И тӀаккха недждийски баккхий хьалха бевлла болу тхьамданшна дала а делла вай Ӏад ма бити кхо аьлла. Ткъа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира бо: «إني إنما فعلت ذلك لأتألفهم», аьлла. И ша яр динарг церан дегнаш эцархьама дина дара шуна ша аьлла Делан Элчано. «فجاء رجل كث اللحية», цхьа саг веара бо Делан Элчанна тӀе, цхьа йоккха маж йолуш, цхьа доккха хьага а долуш, тӀаккха цхьа тамашийна ши бӀаьрг болуш, корта дӀабаьшна а болуш. Веана: «اتق الله يا محمد», аьлла-кх цо цуьнга. «Делах кхера, хӀай Мухьаммад», аьлла. Делах кхера аьлча, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша ца кхерна, я ша ца хилча Аллахьан муьтӀахь, мила хир ву цунна муьтӀахь аьлла-кх цо. Ша цунна Ӏасавалахь, мила хир ву цунна муьтӀахь? ТӀаккха и сийлахь волчу Аллахь Дала окху латта тӀехь, латта букъа тӀехь долуш долу мел долу хӀуманна тӀе аманат дина, шех теша а тешна вайтина ву ша, шу шех ца теша аьлла-кх Делан Элчано цуьнга. ТӀаккха дӀавахара бо и саг. ДӀавахча Делан Элчан накъосташ цхьаболчара Халид ибн Валид ву аьлла иза, шега вейтахьа иза аьлла-кх. Шега вейтахьа иза аьлла Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, и Делан Элчане иштта вон къамел дина волу саг. ТӀаккха Делан Элчано элира бо: «Оцу накъостий букъа чуьра арабевр бу шуна нах», аьлла. Хаварич хьахбина-кх цо хьадискахь. Цара Къуръан доьшур ду шуна, но церан легашкара арадер дац шуна иза. Бусулба нах бойур бу шуна цара, керста нах буьтур бу шуна цара, бойу а ца бойуш. ТӀаккха дин чуьра аралоьлхуш хир бу шуна иза, Ӏадах даьккхина пха санна, дӀа ма лелхаре дин чуьра дӀалелхуш хир бу шуна уьш. «لئن أدركتهم لأقتلنهم قتل عاد», аьлла Делан Элчано, ша царна тӀекхачахь, ша уьш Ӏад къам ма дерри бойур ма бара ша уьш аьлла. То есть чӀогӀа бойур бара ша уьш аьлла-кх цо. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И тӀаккха кхузахь дин чуьра аралелхар бу аьлла долу и хӀума, иза Ӏелимнаха дин чуьра, то есть ислам дин чуьра араволуш дац бо иза дукхах болу Ӏелимнаха. То есть иза куфр ду боху, но куфр асгӀар, дин чуьра ара ца воккхуш долу куфр хуьлу-кх вайн, шина тайпана ду-кх, доккха куфрий, жима куфрий. И тӀаккха даккхийчарах къа долуш долу и жима куфр ду аьлла цхьаболчара. Цхьаболчара подчинение кӀелара арабовлар ду аьлла шархь дина цхьаболу Ӏелимнаха цу хӀуманна. Ӏеласа иштта аьлла иза. Ӏелаш хӀун аьлла? ХӀан-хӀа, аш ма бахара, иза «يمرقون من الدين» бохуш долу и дешнаш цхьаболчара хьа а лаьцна, Ӏелига аьлла-кх вай бусулба вежарий ма бац уьш, Делан Элчано уьш дин чуьра арабевлла бу ма аьлла аьлча, хӀан-хӀа аьлла Ӏело. «من الكفر فروا», аьлла цо. Керстаналлах бовда а бевдда, аьлла ду шуна цара иза, аьлларг аьлла, Ӏелас, «إخواننا بغوا علينا», аьлла. Вай вежарий бу шуна уьш, просто вайна дуьхьал бевлла уьш аьлла. То есть вайна тӀе кхевдда уьш аьлла. Ӏеласа иштта тафсир дина цу Делан Элчан къамелан. И цунах дукхах болу Ӏелимаш нахана гергахьа хаварича кафирш лоруш бац. Уьш мубтадиӀаш, тилларш чохь болуш болла, бидӀат ахӀлу лоруш бу дукхах болу Ӏелимаш нахана гергахьа. И цхьаболу Ӏелимаш нах, конечно, иштта именно яра хьадисаш хьа а лаьцна, как бы керст бу аьлларш бу Ӏелим нах. Но дукхах болу Ӏелимаш наха уьш керст бац аьлла. И цунаха паччахьна дуьхьал бевлла болу нах буй, бакъ волуш волу паччахь, то есть валил амр волуш, шарӀан царна судить деш волуша, паччахьна дуьхьал арабевлла болу нах, царах хаварич олу. Хаварич хӀунда аьлла? Харидж, хариджи боху, араваьлларг боху ду. То есть дуьхьал араваьлла боху ду иза. Паччахьна дуьхьал бевлла болу нахах царах хаварич олуш хилла. ТӀаккха и хавариджа, иза турца араволуш валахь, я дешца араволуш валахь, хаварич лоруш ву иза. Масалан, хӀинца тахана ара а ваьлла, паччахьна луьйш волу сагга, масалан, реза воцуш, то есть бусулба волуш волу паччахь ву шуна вуьйцург, и цунна дуьхьал ара ваьлла волу сагга иза хариджи лоруш ву. ТӀаккха и церан дуккха сифаташ ду уьш, но церан основной сифатаха сифат иза ду, паччахьна дуьхьал тӀом беш хилла цара, тур айдеш хилла цара, и луьйш хилла уьш паччахьна дуьхьал. То есть цу нах хьалагӀиттош, масалан, боьлхуш кхузахь фитан деш, яра иштта ву, яра иштта ву бохуша, цу паччахь вуьйцуш дан валехьа, и саг сацош ву. И саг сацош ву, и иза муха цунна хилахь и сацор. То есть я тураца хуьлийла иза, я чувалларца хуьлийла иза, я тоба дайтар хуьлийла иза, башхалла а яц иза. ТӀаккха иза вайна хьадисца юкъахь деана дера, сацам бинера ас цу тӀехь. Цул тӀаьхьа Рафи ибн Хадиджу дийцина хьадис ду тоже иштта окху темана хьакхалаша, и Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, Абу Суфьянана, Сафван ибн Умайяна, Ӏуйайна ибн Хьуснана, АкъраӀна, и хӀоранна, царна оцу виъанна, массарна 100 эмкал делла-кх Делан Элчано. 100 эмкал. 100 эмкал тахана ларахь, если хӀора эмкал 2000 доллар хилча, 200 тысяч долларов. Ду-кх иза примерно. ТӀаккха и Ӏаббас ибн Мирдас бохуш волу хьайнехкана, пхиълогӀучунна, царна деллачул, то есть кӀезгох делла-кх цо цунна. Масса 70 делла, Аллаху аӀлам, хьадисга хьах ца дина, цо тӀаккха оцу меттехьа байташ элира боху оцу Ӏаббасо. И байташ аьлла, ша вазваш, ша царелла гӀийла ца хилар, шен дайша уьш санна кӀентий хилар, кхидерг, кхидерг хьахоша, байташ хьахайо цо тӀаккха Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, царна санна 100 эмкал елира боху цунна. Цо и байт ешчул тӀаьхьа. ТӀаккха цунаха Муслим чохь деана хьадис ду иза. И оцу нахана, масалан, уьш цхьа авторитеташ бу аьлла, царна юкъахь керст верг хуьлу, царна юкъахьа керла дин чу веанарг хуьлу, шина тайпана хила йиш йолуш ву уьш. И тӀаккха именно авторитетта, то есть и дегнаш тӀедерзадархьама луш долу ахча, то есть иза и нах шина тайпана хуьлуш бу. Кафир ву, бусулба а ву. Кафира дине верзар вацар тӀехь аьлла, луш ду ахь цунна даьхни. Я, масалан, цуьнгара цхьа зе сацадайтархьама, масалан. То есть цо ахь, масалан, цхьа совгӀат делча, хӀинца тахана хьуна тӀелатийша шиъ мостагӀа ву хьан, масалан, яра, масалан. И кхунна, масалан, цхьа кху цхьа шен посланник вайтича, цунна цхьа совгӀат дахьийта къа, масалан, я цхьа стоящий хӀума яхьийта ахьа, и цо, примерно, хаьа, цунах зе сацур дуй, масалан, и хӀума дича. Шиъ мостагӀа хьайна сразу тӀелатийшачул а, масалан, цхьаъ тӀехьататтархьама дан йиш ю олу Ӏеламнаха иштта хӀума. ТӀаккха, то есть, цунах зе, цунах юхатоха, я иза и дин чу вайта, ши бахьана хуьлуш ду керста сагана далар. ТӀаккха бусулба сагана, бусулба саг керла ду, бусулба саг ву иза чу веана, но авторитет ву иза хьалха, керста волчу хенахь авторитет хилла ду, дин чу веача авторитет хилла ву иза, и ахь цунна ло и дин тӀехь чӀагӀвалийтархьама. Я, масалан, и санна волу сагана делча, кхин болчу нахана цунах масала хир долуш, хьажахь, делахь, яра авторитет волуш, ахча долуш а волуш, кхунна а ма делла, тӀаккха-м вайгара ахчанаш хьа ца даха а ма мега аьлла дуй. То есть хьо цхьа бӀаьргмециг воций хаийтча, пачхьалкх иштта йоций хаийтча, ло-кх ахь царна. ТӀаккха цхьаболчу нахана цунаха масал хилла, дин чу ван йиш ю, масалан. Яра дин чу веанчул тӀаьхьа ахь кхунна хӀун до хьовсуш нах хир ма бай, ахь кхуьнгара должность хьайоккху, я цуьнгара ахча хьадоккху ахь, я хӀун до ахь цунна. И раз аьлла, масалан, ахь кхин а ахча делира цунна, масалан, дин чу веанчул тӀаьхьа. Иза шен ахча долуш ву иза, шен таро йолуш ву иза, но кхин а ахча делира ахь цунна, згӀе ви ахь цунна, тӀаккха я, масалан, цхьа бизнес елли ахь цунна, масалан. И тӀаккха и санна хилла болу наха, царна дика масал хуьлу дела, яра-м бакъволу, ерш-м цхьа коррупционерш ма бац, ерш-м нахагара ахчанаш хьадала арабевлла ма бац, хӀума нормальная тема ю аьлла, иштта цунах бахьана хилла дин чу ван йиш ю и санна волу саг. И цунаха вайна го, цунаха, цуьнгах болуш бу пайда. То есть хьикматехьа политика эр ду-кх, яра чисто политика ю. Яра Делан Элчан дин дага политический ход ю цо йинарг. Оха политикаха мел пайда бу, хьикмат цани ахьа хьуна лела хиъча. И цунаха, хӀинца яра луш долу даьхни, масалан, на самом деле таро йолуш нах ма бу иза. Мисканах Ӏадбитан, но ансарш Ӏадбитан, мухӀажирш Ӏадбитан, теттина акхарна по 100 верблюдов дӀаделла. ТӀаккха цхьаболчара ала мега, масалан, яра лар тӀехь хӀума ма дац аьлла. То есть с этой стороны хьовсича, иштта царна мотт а моьттина иза Делан Элчан динарг. ТӀаккха цунаха Ӏеламнаха хӀун олу, оха хьолехьа: «إنما الأعمال بالنيات», Делан Элчано аьлла долу хьадиса. То есть хӀора саганна а шен Ӏамале хьаьжжина Дала ял лур ю аьлла. И цо и Делан дуьхьа дина хиллехьа, и тахана цо делла долу ахча Делан дуьхьа цо дина хиллехьа, цунна цунах ял хир ю, и Делан Элчан суннатехь дина хир ду цо иза. Амма цо иза шена авторитет езаш, я ша, масалан, мел кур ву гойта гӀерташ, я понта кхосса гӀерташ, цо иза динехьа, мисканах Ӏадда битина, эцу меттехь цунна цунах бала хир бу. И цунаха и хьайна хӀума дерш гича сихо мегар дац. И цунах паччахьо и дуста а дустий, пайда а, зе а бустий, цунна цӀена нийят дой деш ду и дечу хенахь. Иза шен дуьхьа деш дац цо, шен личный цхьа а цель яц цо преследовать еш. И нах, оцу нахана ахча лучу хенахь, хӀунда аьлча кхузахь нах ма буй вай, масалан, даар латто дезаш, хьашташ долуш дуккха мисканах бу, а меттехь вогӀу, цхьанне 200 тысяч доллар делла, цхьаъ згрет туьйча, хьоьга ала мега, окху хӀу лело аьлла. Окху хӀу лело, мисканах Ӏадда битина ах къам, масалан, мацалла, хӀума дан а доцуша, царна дӀа ахчанаш дӀатуьйхуш волу аьлла. Цунаха иштта хӀума хила йиш йолуш дуй хаьа. Цунаха и хаварича дуьхьал арабевлча хана я хьикматах, окху иштта долу хьикматах кхеташ ца хилла уьш. И кхеташ ца хилар терра, цара сразу инкарло йина Ӏелан, радияллаху анху. ТӀаккха Ӏелано, масалан, маслахьатана, я ши саг гӀоттавой вай, вайна юкъахь хьукм дан, я ши саг гӀоттавой вай, окху шиммо дина долу хьукман реза буй шу аьлча, цара хӀун аьлла Ӏелига? Окхо Делан хьукм дӀа а дехкина, нахиг дерзина шуна хьукм аьлла, такфир дина цара Ӏелан. Цо иза ала ма аьлла. Цунаха и иштта долла динна, то есть хаваричи санна долу динна, иза дӀа ца доьду иза гена, гена дӀа ца доьду иза. И гена дӀа ца доьду Ӏело ган а гойтан царна. Цул тӀаьхьа и цхьаболчу наха, масалан, дин ца девзаш болчу наха, я хӀума Ӏаддита мега боху кхо. То есть Делан Элчан суннат долуш, хьайра Ӏаддита мега, масалан, хӀа, Делах кхийра хьалха дехкам мисканах дукха бу шен, ша Далла гергахьа, масалан, жопе ваха мега ша, масалан, иштта хӀума дахь, тӀаккха аьлла, шен таъвил а йина Ӏаддита мега боху цо, иза нийса дац боху цо. Иза нийса дац, и Ӏамал, цунна хаа деза боху, Ӏамал тӀехьаьжча цхьатерра елехьа, нийят царний къасталуш хуьлу Ӏамал. И цо масал муха даладо? Масал муха даладо цо, масалан, сужуд деш цхьаъ ву-кх боху. Сужуд деш лаьтта корта Ӏабиллина лаьтташ ву цхьаъ. И цуьнан нийяте хьаьжжина, я Далла Ӏибадат деш ву иза, я кхечунна Ӏибадат деш ву иза. Масалан, малханна а, беттазна а Ӏибадат дачара лаьтта корта вахьту боху цо. И цунаха шиъ и тӀехьаьжча сужуде вахана лаьтташ ву. Яра Аллахьна иггур герга волуш саг ву, бусулба саг. Важа Аллахьна иггур гена волуш саг ву. Иза сужуде вахана тӀехьаьжча цхьатерра валахь а шиъ. Цундела сихо мегар дац боху цо хьукм дан. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьаха ма дина боху, писал юьйцуш, масалан, хӀинца Делан Элчан чӀогӀа езаш ца хилла и писал. БӀаьрг мецал писал езаш ца хилла, Делан Элча комаьрша хилла ша. И комаьрша хилла паччахьигахь хила езаш ю боху цара. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «شر ما في المرء شح هالع وجبن خالع», аьлла. Ши сифат ду шуна, Алла бусулба саган, боьрша саган чохь Уггар вон ши сифат ду шуна аьлла Делан Элчано. Тирмизи чохь дийцина долу хьадис. И ши хӀума хӀун ду хьуна аьлча, شح هالك, цхьа эрч воккхуш писалли, аьлла цо, боьрша саг эрч воккхуш писалли, и чӀогӀа сов йолуш йолу кхералли аьлла. И цунах кхераш вегги, пис вегги, уггар боьха ши саг ву шуна аьлла Делан Элчано, уггар вон ши саг ву шуна аьлла, бусул боьрша нахана юкъахь. И цунах Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, писалла езаш ца хилла, и комаьрша а хилла иза. И комаьршалли, майралли юй, и шиъ боьрша сагана чохь уггар чӀогӀа, уггар хаза долуш долу сифатчех ши сифат ду, и ши сифат паччахьигахь хила дезаш ду боху. И цунах кхечу хьадисгахь хьахдина Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар дика ши сифат бусулба сагана хила йиш йолуш долу чохь السماحة والصبر аьлла цхьана хьадисгахь. Ас-самахьа бохург цхьа къинтӀера валар, кӀеда-мерза хилар ду, вас-сабру собаре хилар ду. ТӀаккха и цунах, и бусулба саг паччахьа оьшучу хенахь комаьрша хила везаш ву иза, снисходительный хила везаш ву иза, Делан Элчано хьадисгахь ма-аллара. Снисходительность бохург ду-кх и самахьа. ТӀаккха и майра хила везаш ву иза оьшучу хенахь. И майралла, цу тӀехь майраллана собар эша. ХӀунда аьлча хьо майралла хьуна гӀазотехь оьшуш ю, а гӀазотехь собар деза. Цундела и ши сифат хьахдина боху Делан Элчано окху хьадисгахь. И тӀаккха и ши сифат доцу паччахь хуьлахь боху Ӏелимнаха. И ши сифат доцу паччахь хуьлахь, я къам хуьлахь, цаьргара и паччахьалла, и латта дӀадолуш ду боху, Дала ца латтадо боху цаьргахь иза. Кхераш болчу нахигахьий, пис болуш болчу нахигахьий, паччахьалкха я гӀуллакх дӀадоьдуш дац шуна боху Дала. И цо аяташ дарт до цо. Аяташ дарт до цу хӀуманна тӀетовжош шен къамел. Дала Къуръан чохь аьлла, хӀай ийман диллина болу нах аьлла, сурат Тавба чохь: «يا أيها الذين آمنوا». ХӀун до аш? Шайга Делан некъа тӀе ара бовла аьллачул тӀаьхьа латтана тӀе ма летий шу аьлла. «أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة». И дуьне дезаделла эхарт дицдина аш, я эхартан дуьхьал дуьне эцна аш? «فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل». И эхартан хьалха я дуьне хӀумма а йоцург ю шуна, кӀеззиг хӀума ду шуна яра аьлла Дала. «إلا تنفروا», шу ара ца довлахь, гой шуна, кхузахь юьйцург хӀун ю? Кхузахь юьйцург уггар писалла ю, майралла ю. То есть комаьршалла ю, майралла ю. И «إلا تنفروا», шу ара ца довлахь, Дала «يعذبكم عذابا أليما». И шуна доккха хила долу Ӏазап хир ду шуна, «ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا». И Дала шу дӀа а баьхна, кхин нах баркор бу шуна, кхин къам далор ду шуна, боху Дала. Вай, хьан доккхур ду шуьгара, боху. «والله على كل شيء قدير». И АллахӀ массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочу шуна. Кхузахь окху джихад хьокъехь дуьйцучу хенахь, Дала писал хьахийна, эхарт Ӏаддитан дуьне дезаделла шуна аьлла. Цул тӀаьхьа майралла хьахийна. И кхечу аят чохь боху Дала: «ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله». Хьовсийша, боху, шайга кхайкхам беача, Делан некъа тӀехь дӀахеца даьхни аьлча, «فمنكم من يبخل». И цхьаболу нах пис хуьлу шуна юкъера, боху. «ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه», боху Дала. И пис верг шена пис ву шуна иза, боху Дала. Шен напсан тӀехь пис ву шуна иза. «والله الغني وأنتم الفقراء». АллахӀ сов даьхни долуш, цхьа а эшам боцуш ву шуна, боху, шу бу шуна миска нах, пекъар нах шу бу шуна. «وإن تتولوا», и шу оцу Делан некъа тӀехь ахча дӀахецарах юхабовлахь, боху Дала, «يستبدل قوما غيركم». И Дала шу дӀа а баьхна, кхиберш баркор бу шуна, «ثم لا يكونوا أمثالكم». И шух тера а хир бац шуна тӀаьхьа тӀебогӀурш аьлла. И цунах кхузахь а Делан некъа тӀехь ахча дӀахеца, аша дӀа ца хецахь, шу дӀахьокхина дӀабогӀур бу шуна, боху Дала, шуьгара дӀадоккхур ду шуна яра пачхьалкх. И цунах: «وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله», боху Дала. ХӀун до аш, боху, Делан некъа тӀехь ахча дӀа хӀунда ца хоьцу аш? «ولله ميراث السماوات والأرض». И АллахӀан ду шуна, боху, окху дуьнен тӀехь а, латтанашкахь а, стигланашкахь а долуш долу даьхни. «لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل». Цхьатера хир вац шуна цкъа а, боху, Макка хьаяккхале, Делан некъа тӀехь ахча дӀахоьцуш хилларш а, Цул иза хьаеккхинчул тӀаьхьа буьйлабелларш боху Дала. أولئك أعظم درجة. Уьш АллахӀан гергахь беза бу шуна боху Дала. И цунаха وعد الله الحسنى боху, وكلا وعد الله الحسنى. Амма бусулбачу нахана Дала дика кечдина шуна боху массаьрна. И цунаха и Дала вайна окху аяташкахь ма-гарри, декъала хилар, тӀаккха и паччахьалла а Делан некъа тӀехь дӀахецарца паччахьалла хьуна латтор ду боху. То есть хьо комаьрша мел ву, хьо майра мел ву, хьуна Дала латтор ду хьуна боху. И цунаха Дала Къуръан чохь хийла джихӀад хьахочу хенахь, Делан некъа тӀехь тӀом бар хьахочу хенахь, وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم ма боху. Хьовсаш, и ши шарт ду шуна массо а хенахь Дала хьахош ерг. Делан некъа тӀехь цара тӀом бора, цара къахьоьгура шайн дегӀанашций, шайн даьхнашций. Даьхни комаьршалла ю, дегӀанаш майралла ю. И цунаха и къонахий буьйцучу хенахь Дала, и къонахишан бен луш дац шуна яра. И цунаха я пачхьалкх хуьлийла иза, я латта хуьлийла иза, АллахӀ Дала хьакъ долчарна бен луш дац. И хьакъ дерг мила ву? Къонах ву. Къонах мила ву? Комаьрший, майрий верг ву. Цундела Делан некъа тӀехь цхьа а хӀума кхоа ца до цо, я шен дегӀ ца кхоадо, я шен даьхни ца кхоадо. И цунаха, ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم, боху Дала. И тӀаккха даккхийчара къинош хилар гойту Дала Делан некъа тӀехь, я шен долуш долу даьхни дӀа ца хоьцуш волу саг вуй иза. Масалан, царна ма моьттийла боху, Делан некъа тӀехь ахча дӀахеца пис хила болу наха, Дала шайна делла хила дерг дӀа ца хоьцуш хила болу наха, царна ма моьттийла шайна цхьа дика хир ду цунах, то есть оцу ахчанах цаьргахь дисина долу. ХӀан-хӀа, боху цо, иза царна вон ду шуна. Къематдийнахь цаьрга дӀатакхаде эр ду шуна иза, эр ду, боху Дала Къуръан чохь, сурат Али Ӏимран чохь. Цундела Дала кхечу аят чохь: «والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم», боху Дала. Ахьа деши дети шайна дӀадуьркуш цунах склад дина, я, масалан, и ахча чохь латтош болчу нахах Делан некъа тӀехь дӀа а ца хоьцуш, царна доккха Ӏазап царна кхаъ баккхахь боху, лазаме хир долу Ӏазап царна кхаъ баккхахь царна Дала. И цунаха и Дала и кхераваларра, то есть и кхерар дуй, ша Делан некъа тӀехь кхерарра, иза хьахдина Дала Къуръан чохь, иза даккхийчарах къа хилара: «ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة». Дала Къуръан чохь боху, гӀазоте ара а бевлла, керста нахаца дуьхьал кхеттачул тӀаьхьа цара букъ тоьхна болу нах боху, царна букъ тоьхна хила болу нах, я цхьа бахьана доцуш букъ тоьхнарш бу-кх уьш, масалан, подкрепление болуш бац уьш, я, масалан, цхьа ходде гӀерташ бац уьш, бевдда-кх уьш просто. И бевдда болу наха Дала: «فقد باء بغضب من الله», Делан оьгӀазло тӀеюьсна хьуна царна боху, «ومأواه جهنم», жоьжахати бу хьуна, жоьжахати ю хьуна церан берзар боху Дала, «وبئس المصير», ма вон берзар ду церан аьлла. Даккхий къиношах хилар гойту Дала, и, масалан, с поля битвы саг вадар. И цунаха вадар муха хуьлуш ду вайна ма хаъара, ши условиш ма яй цунна, я тӀевоьдуш, масалан, подкрепление тӀевоьдуш вац иза, я военный ход еш вац иза. Я, то есть, и воьдуш ву иза просто без причины. ТӀаккха и уьш цара елла два раза дукхох бац мостагӀий. Если два раза дукхох хуьлахьа, масалан, я 100 саг ву, я 200 саг ву, или 201 саг ву, царах уже церан дӀабаха йиш ю. Ю букъ тоьхна дӀабаха йиш ю церан. Иза уже Делан оьгӀазло, или юкъа доьшуш дац. Амма уьш два раза кӀезгох, то есть цхьатера балехь, я в два раза дукхох бацахь, эс меттехьа церан уже царна букъ тоха йиш йолуш дац, иза даккхийчарах къа ду. ТӀаккха и Дала мунафикъаш буьйцучу хенахь церан сифатех ду аьлла хьахдина иза, и кхерар ду, не именно тӀом болабеллачул тӀаьхьа бовдар, царах букъ тохар церан сифатех сифат ду аьлла хьахдина иза. И цунаха и цхьа хӀума керахь долуш болу, пачхьалкх керахь йолуш болу наха, Ибн Таймияс ма-аллара, кхаа декъе бекъало. Кхаа декъе бекъало, то есть именно в распределении эр ду-кх вай хӀинца вай дийцина долу хӀуманна хьокъехь. Иза вай вукху уроке хьахор ду. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.